بله رزارن عزیز من حال گیسنی نه لقم پا پنابرا هم هات نواز جارت بکن کارو شوا چاویا بچ آواید چه جبر چتین ترک اولاد خواده کنم دمیزین کج افریقا جه هر دولتا لویده نه ام پرسی پر کرد جیل ویده دیجین ام راست ها چند کرده هاتن ام فازن جواب پرسن چما هوناتنه جبر چه هوناتنه ما بس تاوه چه بو هم پوشمانن هن نه پوشمانن هم تازن دی پرسی جواب کن مرحبا رانیا تو خیراتی چاوی دی باشی الحمدلله از باشم تو چاوی باشم گلک سپاسی رو ساعت من قم پا پنابرا خوازم پرسی حالی و بکم چما هونات نش بر چونات نا هم بیریا ولات خود کن مملکت خود خوازم با پرسی جواب بکم اولی تش کده هاتی ولا اجعفينات اجعفريني اجعفريني اش خاصه تلفيدري ولا بيا بيستروجن لبرم بيستروجن انا كريسه بتا بيستروجن تهاتي المانيا بيريا عفريني كي تاوي بيرا عفريني ديكم بيرا دايكا خديكم زاري كبر خديكم بيرا خديكم زارو كيتا زاري كبر من زاري ها زارو كبر تا بله يعني تشل فيدي زحمتا يعني تشتا زحمت شي يعني تشبر زحمتا يزنوها تم الزمان تنا زحمتي يعني کی سان کیکور تجهیز داده دام بیکر ماجی هنر مالی چقدر زمان همه باشتره و غریبیه تزاهی مالی غریبی حتی غریبی زحمت دارن غریبی زحمت دارن بلکی شاری یواش یواش ام بعد من جای برا و دور ما برا هیلی هیلی یعنی ش عفرینه بخاطر آن تج بازار کردی دمایی از هاتم ترکیه باش ترکی هاتم یونان خاصل ترکی مایی حکی زحمت مام و از یونان سیم هم سیم ها سیم ها دی کامپا یونان دام مانی و پشت ویجی بیست روش دل برام تب تنی هاتی اب تنی تب تنی خیلی تل ویدی هن ها نه کسی ال آلمانی تو نه نه هن زارو که آپ من کجی خاله سرگرت دان آن نه نه ولی حیان نه نه زحمت نه ازیرو هاتم یعنی سرکیل کرده ویدی بدم راو شواب فرسم کم کیف خواشن خات نامی؟ یا تابی کیف خواشم یا می نگر که روزی کاره برتر می نام کو بد ال بداره یا؟ آره. یعنی می نام نگر جمن هیم تل ترکیه یا نزدی تل برای یعنی؟ نه از آلمانی دیجیم. سر چاو سر سر. یعنی زود هیات بیرام می دهی کو از وارم قامفی شخصی وارا بشاغلم و بهم بیم پی بندی چه بکنم حالی وارا بپرسم. ولایی گله. مش کودا عفرینی نه. اش کتا امن حیام آبادونا اش گندی سلامه. منی. چی بود عفرینه چی دبیجی؟ چی بود عفرینه دخوازم روزی کاری اونو ام وگر ملت خو وقت بره اونو عفرین رزگار ببی سلیمان مرحبا چه باید باشی؟ سر چه با گلک سپاس تشاوانی درمان باشم گلک سپاس از نها هات من وی قمپا پنابر اولی التقاز دیم بله سر چه با مفرسی مگود اشکو دیتا گواج نسیبینا رنگینم بله تخیر بود تج نسیبینا هاتی ودره والا خیر و انشالله حقیقت دا خیر به لی کوچش که خیر تی داد بازات ما ولاته خود ترک نت کرد. جیانا ولاته ما گل که خوشه ما جیانا ای پر زحمت کردنا مجبور ما ایم ولاته خوب کردن یعنی کس نخواهد خوش ولاته خود رو بکنه. تو تنی هاتی؟ بله از تنی هاتی. خویی تلویدی هنا؟ بله خودیم هنا. سرال تدن؟ جانم چی نب سر وادا؟ نه و اون اون دچن؟ جانم دچن بله. هری. اوه که اف چقاس هاتی؟ اوه ویام هی و کنی ول وادا. هی و کنی ول جوالت هاتی. بله. تبریا ولد دکی؟ اره ولله مو بیا ولد. اف در خوشان ولاد. چطور گویه هی و کنی ول تاف در بیتین؟ ولله از وش تر بیم باشیر نگوت نه یعنی بل بیجی خس نقفس از زیر دجی هیچی گویی ولاد تو ولاد. ولاد اما تابی کی بام باشه. نه تبریا ولد دکی. بله. انجلک تبریا کیت که؟ ولی ام گله که بیریا دای باهی خواهد کرد. بیریا دای که خود که اینجا کردیم دای که ترازی شغلی. گله کی که خواهد بود یعنی راستی. گله کی. یعنی اگر کس نخواهد زوری وادت واقعا پاداشیان که حالو در راست که مجبوریه یعنی هنگ جه جبر ظلمیه بازدانه هنگ جبر برین ها ظلمی دیتنا دیست درکمه پیشا مجبوری بازدن ولات خود ترد کنم. خدا چه خیر بکه او بیت حقی و دام همی بیده کن ریا و وکری بی آمین ایشالله همی بیده کن عیش و کاری و همو بری حقی آمین ایشالله چه گاتو بیجی هیا؟
Yani hacker de bavin malvatı mı bilinen kiye binin mutlaka diyem gel ki hashtag kır video ta gel ki meyzandın. Mani. Hacve de gel ki silah falı adı. Hatta şaş bu ya saat mi verdi tel rasta mı handi? Olan tabii ki şaş bunu diyem gel ki keyif hoş bu. Hükümet verdi diyem gel ki pek. Hac nizi ki ve ben zamanı ki direj az dufazım yani serek edip de miro bu nasip mi gömü harın. Sörçava. Sörçava. Mlatı fayku. Bazı gel ki memnun bu mutlaka. Dediği gelecek spazmı. Hele hele dijana kahaloda druma kahaloda muhansane ki vakit bine gelecek gelecek spazmı. Kuday ziru atma ziyaret ava ve bibinim. Silah fakir ve bedim. Gelecek spazmı. Spaz. Merhaba şuara. Merhaba serçava serçava. Ziru atma kamp ziyaret ava. Fazım rau şovabı persem. Çend roja hun hati? Evin ozda roja hati emlvedeli. Mali malvati hun hati ne anet? Valla zelamin beryan hun hati, o ulavimin hati. Mali. O ez okuru hoca gibi hun hati. Mali. Hun beriya valet deken? Çağın beriyen aki olan veriyet ki. Hun şükür etin. Hemiz neva hazak etti. Neva hazak. Beli. Ve hazak valak diye kes hazak yine ama yok. Çünkü ne kadar evi mesela bırakımın hafsedim, hepet huarisim, hepet huariye. Mali. O bırakımın edici soyu mehkemeyi he, o da ucu büyük ihtimalim hepet et hod. Ciyamın benim zade, babım benim zade, bırakımın edici benim zade, ailem albat hemi benim zade. Yani hemşik hemşik sebeçe hati mezanı bir rövş ne koşama bazı da rastı. Mali. Hemşik beri hati ne güç verdi. Evan uzda roja da mesela hun kampi man çava yakan. Kode min çiş kampi fem ne kiriye min tükez ne ditiye sadece mi çi ditiye huan em huarine tuhuyu em ve tuhuyum rahat bir serak başka ne tiştik dici fem ne kiriye. Mali. Yani tiştak ve Almanya uzda roja diti çava ya. Debe ve kvalit. Ne kadar ne kvalit. Ne var? Hayatı da ne. Ne kvar navi, ne vistar navi, ne havi navi. Yani hoşa, hali heşinavi gelik hoşa. Bir de hoşa gelik he, özgürlüğe gelik he. Ama işte reçel abicim, ez ne kamp edeyim, işte ez kamp edeyim, ez tışkigini zanmış derve hoş ne hoş, mış derve, hoş derve, hoş derve, he ne ditiye. Ne var ya? Deli. Yani ben bizim kudret sabrıyıp diyor insan. Amin ya Rabbi. Yani kes memleketi kanal verdi ne ayıp edin. Mali. Yani mec ne hoş iyi bazı zaman. İro faybeti mi bu müvez ziyaret ken. Müser çabas serser. Baş kir bey. Müser çabas serser hattı. Yine khira da hattı. Ben hoşum bir kampe de ciyi çevirmeni. Valla. Çünkü. Lebe. Tikiçi. Bele sikiçi. Ahaptın hata. Bele ola sikiçi. Mali ser çabas. Merhaba Fidan. Bugün ben kampa geldim. Sizi ziyaret etmeye geldim. Bir şeyler sormak istiyorum. İlk sorum, nereden geliyorsunuz? Ben Kahramanmaraş Pazarcık'tan geliyorum. Pazarcık'tan geliyorsunuz. Kurmancı biliyor musunuz? Biliyorum ama sizin konuştuğunuz şeyleri anlamıyorum. Değil mi? Çara. Bir şey olmaz. Ben de 2 ay önce Pazarcık'a gittim. Böyle deprem bölgesi olduğu için ziyaret ettim. Allah sabır versin oradakilerine. Ne zamandan beri bu kamptasınız? Ben bir ay. Özlüyor musunuz Pazarcık'ı? Tabii özlemez. Çok mu? Çok özlüyorum. Yalnız mı geldiniz? Evet, yalnız bir de oğlumla geldim beraber. Niye? Niye geldiniz? Öyle şey, yaşam şartlarından dolayı. Buraya da geldim, burayı sevdim, beğendim, geri dönmek istemedim. Evet. İlk çıkışınız mı yurt dışına? Evet, ilk çıkış. Peki, bu memleket özlemini ileride daha çok çekeceksiniz. Zorlanmaz mısınız? Akraba var mı burada? Ya evet, akrabalarım var. Çok var mı? Çok var evet. Değil bütün mi? Akrabalarım var. Seni ziyaret ediyorlar mı burada? Tabii. Çok ediyorlar güzel. Ya. Çok güzel. Çünkü ben kaç kişiye sordum, diyorlar kimse hiç sormuyor. Ya, akrabalarım var. Kampta sıkılıyor musunuz? Kampta evet. Değil mi? Ya, çok. Yani belirsizlik var. Ya. Ne zaman çıkacağınızı aynen bilmiyorsunuz. Değil mi? Evet, peki ne söylemek istersiniz bizim ziyaretimizle ilgili? İyi mi yaptık, kötü mü yaptık? Yok, iyi yaptınız. Daha farklı, güzel bir yerler. Bir an önce buradan çıkmak, güzel bir yerlere varmak. Evet. İnşallah. Size yani inşallah mutluluklar dilerim. Önünüz açık olsun. Allah içinize hayırlı olsun. Çok teşekkür ederim. Merhaba. Merhaba. Nalemi Hilmi.
Hilmi. Hilmi Kafkadi beriye 5 dakika mı hafdu dit tegu es notu 5 del Almanya bu notu şaşırdı. Çımartı ve garahı uçmartı di saati. Şimdi bir en büyük sorundan başlayayım. Şu anda mecbur Türkçe konuşmak zorundayım. Çünkü kendimi ana dilimde ifade edemiyorum Kürtçe. Şu anda Kürtçe konuşmak istiyorum ama ifade edemeyeceğim. Şimdi ben 95'te buraya geldim. Rahmetli babamla kaldık. 99'da tekrar sağlık sorunlarından dolayı tekrar Türkiye'ye gitmek zorunda kaldık kendi isteğimizle. O süre zarfında ben Antalya'da ticaret yaptım. Böyle özel sorular soracağım. Ne zamandan beri gelmişsin? Ben yaklaşık bir 20 gündür tekrar geldim. Özledin mi oraları? İster istemez insan özlüyor yani en ben şu anda. En çok neyi özledin? Ya en çok şöyle diyeyim, 15 yaşındaki oğlumu özledim yani. Bu, yalnız mı geldin? Yalnız geldim, onları bırakmak zorunda kaldım. Hani burada da her an bir belirgin bir şey yok çünkü bir belirsizlik var. Burada bazen kamplarda süreç de uzayabiliyor. 2-3 ay hani tek başına burada kalman normal da ailenle burada kalmak biraz sıkıntı veriyor ister istemez. Yani o sıkıntıları yaşayacağımız bilmemize rağmen geldik. Yani onları göğüs geleceğiz işte mecburen. Katlanacağız yani daha önce de zaten bizim halkımızın tek kaderi evet. Özlem yani. Doğrudur. Yani yıllardan beri zaten yani özlem duyuyoruz. Ailemize olan özlemimiz. Babalarımız buradayken biz özlem duyuyorduk yani. Şu anda da biz çocuklarımıza özlem diyoruz. Son soru etkazım kutup zazaki ibdi milli silafa hoşdu bavi hozaruki harabişini. Valla kamesto perno selam ikene hande bana yani. Ma lunanın marda o desta. Jum mayam na jo kaçe kimni aile mino. Perno selaman oruş yani. Serçava gelik spazdik. Serçava. Merhaba. Merhaba. İsminiz neydi? Serdal. Serdar. Cegad itkayı hanizi kimim ki bana yanaşın. Hoş geldiniz. Yanılmazsam yeni geldiniz siz. Ben nereden buraya yeni geldim ama diğer ülkelerde de bulundum. Nereden geliyorsunuz? Aslen neredesiniz? İstanbul, bir Mayıs'tan geliyorum. Evet. Ama aslen nereye? Iğdır. Iğdır'lısınız, evet. Burası. Şimdi benim burada en çok merak ettiğim sizin özel şahsınız. Pişman mısınız buraya geldiğinize? Değil misiniz? Özlüyor musunuz memleketi? Pişmanlık duyduğum noktalara geri gidiyor, gitmiyor değil. Yani şimdi kendi özümüzden birbirimize olan, ya birbirimizi yani diğer ırklar gibi kesinlikle birbirimize savunuyoruz. Bir yere kadar bir yerdeyiz. Bir yerden sonra kimse kimsenin telefonunu bile açmıyor. Evet. Ya geldim 3,5, 4. senem olacak. Yani 5. ülke bir sığınma talebindeyim. Yani bilmiyorum. Hele ki özellikle kampın olmadığı ülkelerde, misal veriyorum Fransa, Belçika. Yani gerçekten yaşamak mümkün değil. Evet. Yani oradan oturum patlattım buraya en geldim. En çok buradan ne zor? Özlem mi, hasret mi çekiyorsunuz? Elbette ki özlem çocuklardı, anneydi. Çocuklar. Yani öyle bir ana geliyorsun ki. Diyorsun ki hani sokağımdaki öküz köpeği özledim diyorsun. Evet. Hani bilmiyorsun, izini bilmiyorsun, cizini bilmiyorsun. Hani... Veysi merhaba. Merhaba. Çao veydi başım. Az gelek ki başım spazdık. Mühendiyetin behtir ez baş bu. Veysi az hatıma iro kampa penabera. Peki bu müdeti gelek penaber vedire hana. Efçen rojetil vedire. Efhama bize çel rojaz vedire. Ve kampa. Çel rojetil ve kampeyi. Bu he ne diyareti çıkası meni? Na ne diyareti. Veysi efçel rojetil Avrupalı kampi tiberiya şernakit ki ete gol şernakit. Tabii bu beya valat ekvardı ki GPS beya valat nanka ne rastay. Ne var ya? Mesela şu biz tu 7 sala el vedreyim ha. Ben. Az bizim mesela fizik yani el vedim el ruhan az el lahl valat ekvama. Yani tu bize vaçıl rojada hasreta valat تفهم کرد حتی کودی یعنی چه وای؟ شفا حسرت اولاد یعنی حسکرین اولاد مون بیشه شفا هر تیم دلیم هده پشتی کموش اولاد دیر که بی شفا او حسرت و حسکرین شفا به چهار پنج خطی بی منی یعنی اولاد داشه مثلا از دیسه جا کردیم گفتی گه کنا منی یعنی هر تیم او حسکرین او بیکرین اولاد دلم هودا. اما چه روزهایم جوانیم ور؟ یعنی چیه من زمان دا زحمتی خواهنه و زحمتی خانپجه هنده. دویمو یه مسئله که بیشتر زیرم
davet bu alat için Avrupa falan. O hani mesela bizi hatındır sabredebilir bir kişi. Hatta bizi prizgeyi kevede hana hana gelecek hana. Yurup keyfat eğer saat mevedri. Bir hatta notam gelir keyfası tabii. Bir gelir ferahati. Şu an bizim kampede mesela farklı da dua kıyım kurdun mu bu kurtayım artık şimdi. Koyman şey şivoyu da falan hem şeyle dütkin. Amca ne kadar ünün cana sohbetim. O haftan etki bir şey benim afradım. Gut ne peşi at koyunum, helbest at koyunum, serdili ve danın hoşuna. Bele, size paşa, bele. Çanca ablacı böyle fırsatta ki gutu güne yüzlemin nazdı ki. Mijin gukhe basama normal şahs yege çama gavı helbest falan falan. Gaya hoşuna istin, makaziyo mu taybeti gele. Mele. Gaya da bu kev, hın şiiri tehanel YouTube'da. Mele. Gele ca gukhada yege. Bu taybeti o babam şiiri hazır. Mele. Gukhada gele. Gelek ispaldı. Sağ ol. Gelek ispaldı. Az yiro gelek ki keyfkaş bunku muhun beydir kampeydi ten.